Ullumikkulli makeup collectionera date maanna takutinialerpakka maanna qanoq inissisimanersut, qanoq aaqqissuuteqqanersut, taava isiginnaarluarumaartusi aallartinnariarlugit. Takutereernikuuara siornatigut qanoq pinnersartarfiga isikkoqarnersoq. Skuffilli tamarmik pinnersaatinik imaqanngillat. Una qulaaniittoq pinnersaatinik imaqarpoq. Una sukujuit LF-imut atortukujuit atorninnut pappilissat. Taava aamma uaniipput pinnersaatikka. Ukullu marluk aamma pinnersaatinik imaqarput. Taava palettikujuit uani inissisimapput. Yes. Ullumikkut takutissavara skuffi uani siullermi suut pinnersaatit suut tassaniinnersut. Ja. Uani skuffi siulleq imaat. Aatsaannguaq takutitallareerpakka. Taava uangaanniit aallartitsiga una siulleq. Karsiaqqat atornikuuakka Beauty Boximiit tikitseerutiginikuusakka karsitaat tamatii imaluunniit uku itisinerusumik skuffinut anginerta. Taava ja, una. Aajuna produkti siulleq. Taanna qallunut qimerianut atortarpara. Lash Sensational Boosting Serum Maybellineminngaanneersoq. Taanna ilisarittagunarparsi atukulaartorujussuarpara lipglossi. Beauty Boximi tikitseerutiginikuusara kiisami nunguliivippoq. Taava qallunnut, qalluk takuteraangakkit pinsetti qalluujaraangama imaluunniit qimeriaasakka atinialeraangakkit. Imaattumik peqaraluarpunga kisianni atorpallaarneqarpara. Taavalu ukua kingulliit pingasut qimeriaasanullu immaqa. Una iluarisorujussuarpara. Taava kisianni maannaanngillartumik ukua mikinerit atorniartorujuuakka. Una qimeriaasanullu immaqa qimeriaanut ilaareertartoq Beauty Boximi tikitseerutiginikuusara. Taava una Uumap mikinertaa. Taanna akulerisimasorujuupput atortakkakka ulluinnarni tassaniittorujussuupput. Taava uunga sanngitta qallunoortuutikka aakuani. Ja, nalunngilara ikittit kisianni. Ja, immiussisarpunga aamma piffissap ingerlanerani katersarinikuusakka Beauty Boximinngaanniit tikitseerutiginikuusakka. Imaluunniit Torrak Fashion suleqatiginerani pissarsiarinikuusakka. Taava una siulleq Sleekiminngaanneersuup paletti. Øjenskygge palettiugaluarpoq kisianni una qalipaat qallunnut atortarpara unali. Taava aalajangiinnarnikuugama uaniitsiinnarniarlugu. Taava aakuani pingasut eyebrow gelit. Una Maybellineminngaanneersoq medium browni. Morpheminngaanneersoq taanna qaamanerulaarpoq latte. Taava una Ka-Brow Benefitiminngaanneersoq nummer 4. Ersarinnerusunik qalluleqarusukkaangama taakku atortarpakka. Taava una Maybellineminngaanneersoq suliluamik misilinngilara Tattoo Brow Gel Sourcing Waterproof. Iluamik misilinngilara. Taava una NYX-iminngaanneersoq mascara qallunut. Tinted Brow Mascara. Taava una atoreernikuuara qallukka sivisooriummik attorusuppallaanngikkaangakkit ulapaarfiup nalaaniikkaangama atortarpara ullunut pingasunut sisamanut atasarpoq uannut. Tattoo Brow Long Lasting Tint qalipariarlugu taava uninngateriarlugu taava peerlugu. Taava aakuani aamma pingasut Maybellineminngaanneersut Brow Drama una fiberertalik, ukua taava fiberertaqanngitsut. Una soft browniuvoq. Taava una transparency qalipaateqanngitsoq. Taava una medium brown. Taava una mikisooraq BBB Londoniminngaanneersoq Gel Sourcing, Brow Build Gel. Beauty Boximi tikitseerutiginikuusara suli atunngilara. Taava aana uani favoritera Anastasiaminngaanneersoq Clear Brow Gel, allinertaalinni katangalaalereerpoq. Iluarisorujuara. Taava aamma iluarisama ilaat Morpheminngaanneersoq aamma Brow Setting Gel akimersut. Taava ukua assigiinngitsut pajaaginnarput qalipaatillit aamma taamaattuupput. Una tuut innerput. Una ColourPopiminngaanneersoq Brow Boss Gel Dark Browni. Neriuppunga ersat iluamik. Taava una Anastasiaminngaanneersoq Dip Brow Gel Medium Brown. Una Morpheminngaanneersoq settimi tikitseerutiginikuusara highlighting stick qallu aaqqissuutereeraanni taava highlighterut. Atornikuunngilara kisianni uaniippoq. Atussamaarniarluni eqqarsartaraluarpunga puertavaannarakku. Taava maannaanngillartumik qallunut iluarinerpaasara Maybellineminngaanneersoq Brow Precise Brow Micro Pencil Soft Browni videoni kingullertigut immaqa takikulaarsimassaaq atoriga. Taava aana uani Sleekiminngaanneersoq Eyebrow Stylist aamma atullattaasorujussuusarpara. Kisianni taanna silinnerigami saanneq iluarinerusarakkit kisianni ajunngeqaaq. Taava maanna uani Tattoo Brow Maybellineminngaanneersoq Microblend Tint. Taanna imannak isikkoqarpoq, tussiit sapajaanerippput taakkua, taama sanerluutsinnaavara. Kisianni atortarpara. Taakkununnga suli produktit atornikuunngisakka. Una Maybellineminngaanneersoq Master Shape Brow Pencil misilittariaqarpara. Taava una Look Fantastic Beauty Boximi aamma tikitteerutiginikuusara Karl Lagerfeld qallunaat titartiitaa. Taava uku marluk Anastasiaminngaanneersuupput. Aappaa una mikineq Brow Wiz, taava Brow Definer. Nungunnikuupput kisianni børstitai iluarigakkit taakkua paarivakka suli. Una saannerivoq. Taava Brow Definerimi silinnerilaarluni. Taava uku sinneri børstikujuit qallunut eyelinerimut. Taava børstini qallunut iluarinerpaasara Anastasiaminngaanneerpoq børste 7B. Taava ujarleriviup qallunoortumik innersuussinnaavara taanna, taava imaluunniit akikinnerilaartoq Morpheminngaanneersoq M158. Allaaneripput børste 9. Morpheminngaanneersoq silinnerivoq miki anginerilaarlunilu, taava Anastasiaminngaanneersoq mikinerilluni, saannerillunilu. Taava maanngaanniit aajuku liquid highlighteritikka. Una Makeup Revolutioniminngaanneersoq qinitiginikuusara aasaq Unicorn Elixir. Suli atuinnikuunngilara, ilumut immaqa aasami tulluunnerivoq. Taava aana uani Beccaminngaanneersoq, Becca Cosmeticsiminngaanneersoq Shimmering Skin Perfector Spotlight Highlighter Opal. Kusanartorujuuvoq. Aamma aasakkut atortartorujuuara taanna. Ukua aasaanerani atornerusarpakka. Taava Jeffree Star Cosmeticsiminngaanneersoq Liquid Frost Canary Bling. Taava Makeup Revolutioniminngaanneersoq liquid highlighter alla. Liquid Luminous Luna. Makeup Revolution akisuallaanngillat, taava una pitaarinikuuara atia piinnarlugu lunartaqarmat. Taava Maybellineminngaanneersut marluk Master Strobing Stickit. Una pinkiineq Light Iridescent nummer 100. Taava una kuultiinerusoq, kuulti bronzinerusoq Medium Nude Glow 200. Taava Iconic Londoniminngaanneersoq Illuminator aamma aana uani blushitut allaqqavoq. Taava kisianni highlightitut ippoq. Qalipaataa blushiinnaagunarpoq. Misiliinnikuunnginnakku, ilumut misilinnikuunngilara. Taava Beauty Boximi tikinnikuusoq MAC-iminngaanneersoq Strobe Cream Highlighter Pink Light. Taava Maybellineminngaanneersoq Master Strobing Liquid Light Iridescent. Taava maanna neriaratta ukua takunikuuasi, akikummi pisiarinikuuakka eqqaamanngilara qanoq akeqarnersut, kisianni akisoorujunngillat. Kisianni atorniaraangakkit ukua sitsulertartorujuuvunga. Taava, ja. Sungiusimavakka ukua atussallugit taamaattut, sungiusimanngikkukku innersuukkusunngilakka. Taakkua qillalaartukujuit isinoortut. Taakkua pingasut settitut pisiarinikuuakka Morpheminngaanneersut. Metallic eyeshadowiupput. Qalipaataa una Daze, DAZE. Taava qernertoq Flicker. Taava una sølvi Poppin. Taakkunani Poppin atornerusarpara. Taava Beauty Boximi tikitteerutiginikuusakka aajuku pingasut immikkut tikinnikuupput. Una øjenskyggiinerigaluartoq tungujortoq. Pinkitaqarpoq lillataqalaarluni qillalaarnertaani, kamerami aamma ersikkunanngilaq. Spectrum of Stars Eyeshadow. Bleach Jeans. Taava una Bellapierre Shimmer Roller Champagne. Imaattuuvoq rullertagaq. Taava una Studio T-minngaanneersoq ateqanngilaq. Taava ukua kingulliit pingasut uani. Tarteminngaanneersoq una Tartiest Pro Glitter Liner White Gold, aappaa qillalaartortaa anginerullutik, aappaa mikinerullutik. Taava ukua marluk ColourPopiminngaanneersut Supernova Shadowi, una tungujortoq Mothership. Taava una aappaluttoq Hard to Impress. Arlaannik takusaqarusukkutsi ukunani taakkartukkanni pinnersaatini allaannarisi, taava pinnersarninni atorniarumaarpakka. Allattorumaarpakka, akatsappata taava tulleriiaarumaarpakka. Taava qimeriaasaatikka uani sinaatungaani atukkakka maanna. Taava uani tunorlerpaamiittut qummutilaarlugit. Ukua nujarmiikkujuit iveritillit tassaniipput. Taava aamma tæppemarli tunorlerpaamik. Ja, skuffi siulleq piareerpoq. Tullia qanittumi saqqummerumaarpoq. Ja, qujanaq isiginnaaravit. Nuannarinngikkukku likeriuk, subscribersimanngikkuit subscriberina, delerusukkukkulu delerlugu. Ja, ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit, taama ukaliartortigisigut, nuannertigisoq. Tulliani takujumaarpugut. Bye.